I tēnei wā tonu nei, kei te hui tahi a Hone Harawira, Te Ururoa Flavell me ā rāua kaitautoko ki te whakatau i te amuamu ōkawa i whakatakotoria nei e te māngai mō te waiariki. Hei tā Hone Harawira ki a mātou i te ahiahi nei, ka whai ia i ngā tikanga Māori anake hei whakatau i te raruraru nei, ā, hei aha atu māna Ngā hātepe a te ture Pākehā. Hei ākōkō ake nei tātou whakawhiti atu ai ki tā mātou karere i te marae o Tāheke i Rotorua, heoi tuatahi ko te pūrongo a Tini Molyneux. Ahakoa te whakatenetene a Hone Harawira ki te whakamana i tana haere mai ki te kōrero kanohi ki te kanohi, e kore e ngaro nā whakaaro o ana kaitautoko. Inā te pātai he aha i tae mai ai ki tēnei? Ehara hoki a Hone i te tangata noho hamumu te waha. Nā Te Ururoa Flavell i whakatau he amuamu ki mua i te komiti whakahautanga o te Uepū Pāti Māori. E tino whakahē ana ki ngā tuhituhi a Hone ki te niupepa, e kohete ana i te Pāti Māori he kaha rawa ki te whakapatipati atu ki te rōpū Nahina. Kei te noho au i runga i te tika me te pono o tāku e whakapono nei. o tāku i whakatakoto mai ai ki roto i te, te, te tuhinga. Kua tae mai ki te marae, ki te whaiwhai haere i ngā tikanga a kui mā, koro mā, nā runga i te whakatau i puta i te, i te, te Pāti Māori. Ā, kāore i kō atu, kāore i kō mai i tēnei wā, ka waiho ake mā te marae, ā, e whakatau i ngā uauatanga. Tērā pea ka puta te riri, ko wai ka mōhio. I te wiki kua pahure ka karangahia te rohe pōti o Hone he hui ki Whakapara Marae. Ahakoa ko te pōhēhē tuatahi he hui kanohi mō te tokorua nei, i te mutunga mai he hui kē ki te tautoko i a Hone. Ko rau whakaae ki te kaupapa ā-ture kei runga i tēneki raru, ā, taku hiahia kia hoki anō ki mātou ki te kaupapa Māori. Mene whakaae ana ka pai au ki tērā. Mene kore whakaae, ā taua wā ka kitea. I te rā nei ko te rohe o Te Waiariki te papa tūwaewae, hei whakatikatika, hei wherawhera hoki i nā pōraru i waenga i a rāua. Ki te kore e rata rāua ki a rāua, anō tētahi wāhanga hei tirohanga mō rāua. Kua neke atu i te 40 tau nā tokorua nei e mahi tahi ana. Ko te kōrero a nā Ruanuku ki te tokorua nei, ānō nei kua mārena kōrua. Ki a kōrua. Ki te kore e tau, ana, kaitoa, ki a kōrua. Tini Molyneux, Te Karere. Me whakawhiti ā-waea atu tātou ināianei ki tā mātou karere ki a Hinarangi Goodman, kei te marae o Tāheke i Rotorua. Tēnā koe Hinarangi. Tēnā koe Scotty. He aha ngā kōrero o te wā? I tēnei wā, kua tata kotahi haora a Te Ururoa i runga i ōna waewae e tū ana. I te tirohanga kanohi atu mai waho nei, he kaha pea ngā kupu kei te puta mai i tōna māngai nā te piu o ōna ringa. Nā reira, āe, kei te nui te hau kei te pūhia ki roto o te wharekai, ā, kei te taha o te koroua whare nei o Rangitihi. Engari, ko te tūmanako ana kia kōrero rāua tahi kanohi ki te kanohi, kia tau tēnei kaupapa i runga i tēnei marae, i tēnei rā tonu, wai ka mōhio. Āe. Hinerangi, pēhea te wairua i waenganui i a Hone Harawira me Te Ururoa Flavell i roto i te roanga o te rā nei? Well, ki ahau, ki a mātou, ki a mātou tirohanga, kia, ki tāku, ā, kei te ngāwari rawa atu i tō rāua taenga mai, ko Te Ururoa i te tuatahi, kia mutu āna kōrero ki a mātou, ko Hone. Engari, āe, pai tā rāua haere, pai hoki ngā kōrero i roto i, i, i te pōhiri, ā, ka haere ki te tina, pai tonu ngā whakahaere, tau tonu ana hoki te wairua, ki waenga i a rāua tahi. I tua atu i wā rāua kōrero i waho mai o te marae, kei te tatari atu tātou, ā, te ahu pēhea rā o tēnei kaupapa. Āe. He aha ngā kōrero a te hunga tautoko, Hinerangi? Ā, he nui ngā, well, kātahi anō ka rohe, he nui ngā tautoko. He rerekē anō a te hunga pakeke ki wā ērā o te, te reanga tamariki, me kī rangatahi. Ko tā te hunga rangatahi kāre rātou i te kite he aha rawa atu i te i tino nui ai tēnei take nā te mea hame nā te hamumu o te māngai o te waha rānei o Hone Harawira pahū katoa ngā mea katoa. Ko te tikanga kore kē pērā me mēnā āta kōrerohia he aha te raruraru. Ana ko tētahi taha kua he rerekē anō. E ko te ko te mea nui kia noho tonu rāua ki roto o te Pāti Māori. Ā, anō, wai ka mōhio mēnā ka pērā te haere o ngā take i te rā nei. Engari, ā, āe. Ki ō whakaaro, Hinerangi, āhea te hui nā mutu ai? Nō ko wai ka mōhio, nā te mea ko Te Ururoa tonu kei te kōrero i tāku mea ake rā ko Rahi Haora kei. Engari ko te tētahi o ngā mea nui rawa atu, ā, kei te koa ngā mea o te marae nei o Tāheke Marae, i tū, i tutukia tēnei hui i tūtaki kanohi ki te kanohi a Hōne rāua ko Te Ururoa. Ki tā rātou, koirā, kua mutu te kaupapa, kua, kua tutuki nā te, te tokorua nei, nā, kei a rāua te mahi ki te whawhai ki te aha atu rānei, engari ko te mea nui, ana, kia tau pai i muri mai i tērā. Kia ora rawa atu koe Hinerangi, Hinerangi Goodman tērā e te iwi i te marae o Tāheke i Rotorua.